Shalom, selamat pagi menyadi dalam Kristus. Selamat begulai baru pagi tu. Pia mega ngagai bala ke bisi enggau kitai ba live streaming pagi tu. Sebedau kitai ngepun ke servis kitai ku mai kitai semangkat bediri. Kitai deka muji, kitai deka ngusai ke nama Tuhan pagi tu. Dulu aku mai kitai besampi pagi tu. Apai ti pemadu bekuasa, Tuhan ti disembah kami pagi tu kami muji Nuan Apai, kami ngemesaika nama Nuan. Kami nemu kami mayuh utai ti ngachau dalam pengidup kami Apai, kami mai ati, kami mai runding kami ngagai Nuan pagi tu Tuhan. Minta Nuan Tuhan nuchi beresi runding kami ari semua utai ti ngenekul kami Tuhan datai ngagai mua Nuan pagi tu Tuhan. Terima kasih Tuhan ba pengidup kami ti diberi Nuan ngagai kami pagi tu Tuhan kami udah beseput kami ulih meda hari ti baru pagi tu Tuhan. Isi kami apai enggau kuasa Roh Kudus Nuan pagi tu Tuhan ngambika kami lebuh kami belagu lebuh kami muji nama Nuan Tuhan kami deka penuh enggau pengaga Tuhan. Terima kasih apai dalam nama Jesus kami udah besampi. Amin. Aram meh kitai sama seati, Sama nyingkang bepegai jari. Dia kitai nemu domba Allah ti kudus, Ngelambang ke pengarap. Aram meh kitai arap ke Iya. Iya meh pengelepas kitai. Awak ke selalu bulih pemenang. Meruan belama dalam Kristus. Aram maju, puji meh Kristus. Anak ti kudus meri pengelantang ba dunya enggau di serega. Rindu amai enggau Jesus. Diatu enggau belama-lama iya. Aram meh kitai sama seati. Sama nyingkang bepegai jari. Dia kitai nemu domba Allah ti kudus ngelambang ke pengarap. Aram meh kitai arap ke Iya. Iya meh pengelepas kitai. Awak ke selalu bulih pemenang meruan belama dalam Kristus. Aram manjung puji meh Kristus. Anak ti kudus beri pengelantang ba dunya enggau di serga. Rindu amai. Enggau Jesus diatu enggau belama-lama iya. Diatu enggau belama-lama iya. Diatu enggau belama-lama iya. Haleluya Tuhan. Haleluya Jesus Apai. Kami nemu Tuhan nuan bekuasa dalam pengidup kami apai. Kami nemu Tuhan kami deka semampai ngemesaika nama nuan Tuhan. Kami nemu Tuhan oleh pengarap Tuhan. Eh, kami nemu nuan Tuhan ti patut dipuji kami apai. Kami nganti pengatai nuan Tuhan ba dunya tu Tuhan enggau penuh pengarap apai. Kasih Tuhan. Apai di serga kami rindu Kami muji namamu. Mesaika La ke orang meda pengawa nuan Puji-puji meh Raja Besai Udah datai deka datai baru Puji-puji meh Raja Besai Merintah belama iya. Apai di serga kami rindu. Kami muji nama Nuan. La perintah Nuan dikemesaika. La ke orang meda pengawa Nuan. Puji-puji meh Raja Besai. Udah datai deka datai baru. Puji-puji meh Raja Besai. Merintah belama iya. Puji-puji meh Raja Besai. Udah datai deka datai baru. Puji-puji meh Raja Besai. Merintah belama iya. Merintah belama iya. Merintah belama iya. Jadi, lebuh kita main lagu siti tu Tuhan. Aram kita belemati, aram kita merening ngagai Tuhan. Aram kita ngingat ke pengawa ti udah dikereja Tuhan dalam pengidup kitai. Lebuh maya kitai ti penuh penguji, Tuhan bisi enggau kitai. Laban kitai bisi pengarap ba Tuhan. Laban Tuhan nya mih pengadang kitai. Nadai sekat kuasa nuan Tuhan. Nadai sekat kuasa nuan Tuhan. Semua ulih dikerja nuan. Utai ti nyata enda ulih dikerja ku. Ba nuan semua iya ulih. Nadai sekat kuasa nuan Tuhan. Semua ulih dikerja nuan. Utai ti nyata enda ulih dikereja ku. Ba nuan semua iya ulih. Kuasa nuan pemadu. sekat kuasa Nuan Tuhan. Semua ulih dikerja Nuan. Utai ti nyata enda ulih dikereja ku. Ba nuan semua iya ulih. Kuasa nuan pemadu besai. Maya ku nadai daya. Maya aku besampi. Kereja aji nuan nyadi. Ukai tegal pengering ku. Tang roh nuan Tuhan. Maya ku amat arap. Kereja aji nuan nyadi. Maya ku amat arap. Kereja aji nuan nyadi. Maya ku amat arap. Kereja aji nuan nyadi. Haleluya Tuhan. Haleluya Jesus. Apai kami minta nuan apai ngisi kami pagi tu Tuhan. Bekuasa Roh Kudus nuan Tuhan tatak kami enggau jaku nuan pagi tu Tuhan. Ngambika kami ulih bisi diberi nuan pengidup Tuhan lebuh maya kami ninga jaku nuan Tuhan pagi tu. Ngeringka pengarap kami ba nuan apai. Terima kasih Tuhan. Dalam nama Jesus kami dah besampi. Amin. Selamat pagi menyadi dalam Kristus. Uh, pagi tu inya kitai besembiang All Saints Day. Ya. Jadi rambai jaku kitai ke pagi tu Jesus Kristus pengangkat enggau pengidup. Jadi ngelalu ke penetai semua lebih agi ngagai kita ti baru enggau sembiang ke pagi tu kami besampi rak Tuhan merekat kita lalu ngagai sida ke bukai ti meda live streaming kitai pagi tu selamat pagi lalu sama sama kitai besembiang muji ngemesai ke nama Tuhan ke pagi tu ya. Nya alai uhh kitai muka uhh bulletin kitai ke pagi tu tauka di slide kitai ti dipandang ke pagi tu iya nya jaku Tuhan ke pagi tu diambi ba John 11 25 ngagai 26 a. Jesus lalu bejaku ngagai iya, Aku tu meh pengangkat enggau pengidup. Orang ke arapka aku deka idup taja pen sida mati, lalu semua orang ke idup lalu arapka aku enda mati. Tuhan enggau kitai semua. Lalu sama menua mega. Aram kitai macha sampi penuchi ke pagi tu. Allah Taala ti pemadu bekuasa, semua ati mensia dipeda Nuan, semua ti dideka mensia ditemu Nuan. Nadai kami tau belalaika Nuan. Asuh tuchi peragam ati kami. ulih Roh Kudus Nuan, ngambika kami tau rinduka Nuan enggau pengabis ati kami, lalu ngemesaika nama Nuan ti kudus, ulih Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Sembiang ngesal ati. Laban Allah Taala rindu ke kitai mensia, Iya meri Anak Tunggal Iya, Jesus Kristus, ngidupka kitai ari dosa. Iya nyadi seruan ke kitai dalam serega, lalu mai kitai soh pengidup ti meruan belama. Aram kitai ngaku dosa kitai dalam pengarap sereta ngesal ati, Enggau ati ti mutus tetap ngintu pesan Allah Taala lalu begulai diau dalam pengerindu enggau pemaik enggau semua orang. Semua kitai nyebut, Allah Taala ti pemadu bekuasa, Apai kami ti di serega, kami udah bedosa ngelaban Nuan enggau diri sama diri dalam peragam, dalam jaku, dalam kereja, ulih ati ti enda ibuh, ulih pengelemi, ulih ati ti endang deka ngereja iya. Kami amat ngesal ati ke semua dosa ti udah digaga kami. Tegal Anak Nuan, Jesus Kristus, ti mati ke kami. Ampun semua dosa kami ti udah lalu saup kami betuaika Nuan enggau ulah ti badas. Awakka ngemesaika nama Nuan. Amin. Amen. Allah Taala ti pemadu bekuasa ti ngampun semua orang ti amat ngesal ati ke dosa, kasih ke kita ngampun lalu ngelepaska kita ari semua dosa kita, niti netap lalu ngeringka kita dalam semua kereja badas, lalu ngintu kita dalam pengidup ti meruan oleh Jesus Kristus Tuhan kitai. Amen. Kitai macha sampi ka pengindu ka minggu tu. Tuhan ti Pemadu Bekuasa, Nuan udah nampung semua orang ti dipilih Nuan ngambi sekaban dalam tubuh Anak Nuan Jesus Kristus. Saup kami lebuh kami nitihka bala orang tuchi Nuan dalam semua pengidup ti manah sereta lurus, awakka kami tau bulih pengandal besai ti udah ditaga Nuan ke semua orang ti amat rinduka Nuan. Ulih Jesus Kristus Anak Nuan, Tuhan kami, idup lalu megai perintah enggau Nuan Apai, besaum enggau Roh Kudus, endang Petara siku aja, diatu datai ke belama-lama iya. Amin. Diatu kitai ninga bacha Injil. Bacha Injil pagi tu diambi ari Injil ti ditulis Saint John bagi 11 ayat 32 ngagai 44. Lebuh Maria datai ba endur alai Jesus lalu meda iya, iya lalu nyungkurka diri di kaki Jesus lalu bejaku ngagai iya, Tuhan, enti Nuan bisi ditu lebuh maya nya, menyadi aku tentu enda mati. Lebuh Jesus meda Maria nyabak, lalu meda orang Judah ke enggau iya mega nyabak, ati iya balat sinu sereta tusah. Lalu ku iya nanya sida, Dini alai kita nguburka iya? Sida lalu nyaut iya, Tuhan aram kitai meda. Jesus nyabak. Orang Judah lalu bejaku, Peda pemalat iya rinduka iya. Tang ku sekeda bala sida bejaku, Kati iya ke ulih ngeraika orang ke buta, enda ulih nagang orang tu mati? Jesus balat amat sinu ati baru lalu datai ba kubur. Nyadi kubur nya lubang gua ti ditutup ngena sigi batu. Jesus lalu bejaku, Baring ke batu nya ke tisi. Mata menyadi orang ke mati nya lalu bejaku, Tuhan, iya tentu udah bau but, laban iya empat hari udah mati. Jesus lalu bejaku ngagai Marta, Kati aku nadai udah madah ngagai nuan, enti nuan arap, nuan deka meda mulia Allah Taala? Nya alai sida lalu maringka batu nya ke tisi. Jesus engkadah lalu bejaku, Apai, aku meri terima kasih ngagai Nuan, laban Nuan udah ninga aku. Aku nemu Nuan endang seruran ninga aku, tang aku udah nyebut tu ke penguntung sida ke bediri ditu. Ngambika sida nemu arapka Nuan udah ngirumka aku. Lebuh iya udah nyebut nya, iya lalu ngangau enggau nyawa ti inggar, Lazarus, pansut nuan! Orang ke mati nya lalu pansut. Kaki jari iya ditanchang ngena urik kain, lalu mua iya dibalut ngena kain. Jesus lalu bejaku ngagai sida, Buka kain nya ari iya, ngambika iya ulih bejalai. Tu Injil Kristus. Kitai. Besampi kitai. Awakka jaku enggau runding aku ngena ba Nuan, O Tuhan, ti kota enggau penebus aku. Dalam nama Allah Apai enggau Anak enggau Roh Alkudus. Amen. Kitai tau dudok. Dulu agi aku ka meri selamat pagi lalu selamat betemu baru ke bala menyadi aku dalam Jesus Kristus. Nyadi pagi tu kitai ngintu Hari Orang Kudus tauka dikumbai kitai nya tadi All Saints Day laban sehari tu kitai ngenang sida orang kudus ti dibunuh kelia tang kitai enda ngelala sapa sida tu. Nyadi baka orang Mata nya tadi, engke orang ti kena bunuh ketegal pengarap ba Jesus Kristus. Nyadi kitai ngelala sida ti baka Saint Faith dibunuh ketegal pengarap iya lebuh maya iya agi mit ba menua Perancis din. Lalu kitai mega ngelala Saint Thomas, kitai udah nemu chara pengidup bala rasul ti bukai ti kena bunuh ketegal pengarap sida iya ti bepanggai ba Jesus ni. Tang kelimpah ari sida ti dikelala kitai tu nya tadi mayuh mega sida ti dibunuh ti enda dikelala kitai baka sida ti dibunuh ba menua Jepun kelia ketegal pengarap sida ba Jesus. Pia mega sida ti ba menua bukai ni. Nyadi sehari tu nya sigi diungkup kitai kena kitai ngenangka sida tu laban kitai enda ngelala sapa nama bekeni chara pengidup sida sebedau nya lalu nama kebuah sida tu lalu dibunuh ni ba tempat alai sida nya diau. Nyadi tu kebuah nya tadi kitai ngintu All Saints Day kena kitai ngingat ka ka bala sida orang kudus ti udah mati ketegal pengarap sida ba Jesus. Nyadi nya diintu kitai satu ari bulan November setiap taun nih. Nyadi kitai uhh Ngasuh iya tumu mimit laban kitai enda sembiang pagila laban nya hari Senin. Nyadi kitai diginsit ke kitai nya tadi hari All Saints Day nya tadi sehari tumu laban sehari tu segi hari Minggu. Tang dua hari bulan November ti ka datai iya nya kitai ka ngintu All Souls Day. Nyadi All Souls Day nya tadi iya nya kitai ngingat bala kaban belayan kitai ti udah bejalai dulu ari kitai ni pulai ngagai Ibun Allah Taala din. Nyadi nya kebuah lebuh maya All Souls Day ti ka datai sampi kitai nya tadi kitai ka ngenang kitai ka nyebut nama sida bala niang ti udah nadai Lalu nya digumpul kitai ni lebuh maya sebedau kitai nurun sembiang lalu ka diayan kitai ba LCD projector laban sida tu mega taja pun enda baka orang kudus ti diintu kitai ke sehari tu tang ketegal pengarap sida nya tadi ba Jesus Kristus sida tu dikenang sida tu di dikingatka kitai ni lebuh maya Kitai ngintu hari All Souls Day okay setiap taun kena dua hari bulan November. Tang sehari tu mega enti kitai datai ke Spring pegi ke ke kedai kek nyadi dia kitai Mereti ni, kitai mansa kek nya tadi lalu dia kitai meratika 31 ari bulan Oktober. iya nya hari kena menua ba dunya tu mega ngintu Halloween. Nyadi Halloween tu nya tadi iya nya ukai pengawa kitai ba ba orang Kristian laban utai tu nya tadi dibai ke dalam gerija bala Rome kelia laban ka ngambi ka bansa Celtic sama segulai besembiang nyadi ka Kristian ok ba taun 609 ok taun Masihi 609 AD laban Pope maya nya tadi ka nyengkaum sida tu awakka setu nyadi Kristian. Nyadi lebuh 31 haribulan Oktober, nyadi sida ti bebansa Celtic lalu ka ngerami ka siti gawai ti dikumbai sida nya tadi Halloween, lalu tu iya nya festival Samhain. Okay, Sam Samhain maksud iya nya tadi iya nya kena sida iya ngelindungka pengawa diri nya tadi, sida iya Ngena ka gari ti baka antu ka ngenakut ka roh jai kenu jaku sida nya tadi. Tang antu ti antu bekeni iya ka takut ka meda ka pengawa kitai mensia ne. Nyadi nya kebuah nya tadi dibai ka siku pop nya tadi taun 609 dipasok nya tadi nyadi sebahagian ari pengawa gerija tang kebenar iya tadi iya tu pengawa pagan nyadi kitai ti datai ari gerija Anglika enda tau ngintu ka pengawa tu laban nya ukai datai ari Bup Kudus. Nyadi ti parah nya agi ok laban 31 ari bulan Oktober taun 1517 iya nya hari kena kitai ngintu Reformation Day. Ok. Reformation Day nya tadi iya nya kitai ngenang pengawa Martin Luther iya nya the father of reformation iya iya nya ti ngepun ka pengawa ti ninggal ka gerija ba Rome din ni laban kelia nya tadi lebuh maya kitai ngumbai Roman Catholic Church, ok, Roman Catholic Church, Catholic nya maksud iya nya tadi nyengkaum, ok, universal, iya ka nyengkaum ka mayuh macham pengawa, ok, kelebih agi ba senentang sembiang, dipasok sida iya diterima sida nya tadi nyadi ka pengawa dalam gerija. Jadi nya kebuah nya tadi Halloween sebahagian ari siti pengawa nya laban Katolik maksud iya nya tadi nyengkaum universal ne. Jadi apa-apa ti dipeda nya tadi manah lalu diambi lalu utai nya tadi lalu diadu ke sida nya datai ke sehari tu ne. Tang pulai baru ke Reformation Day ti sehari tu nyadi Halloween nya tadi dikena sida nya nyadika political stand laban lebuh maya nya Pope ti Belaban enggau Martin Luther, ketegal Martin Luther enda setuju enggau chara Roman Katolik nya tadi mai pengawa gerija nya tadi lalu begulai enggau pengawa pagan, lalu dia Martin Luther iya iya mantahka pengawa Pope ba Jerman kelia taun 1517 31 hari bulan Oktober lalu dientak iya ba depan pintu cathedral ok ba Jerman din kelia lalu sehari tu iya nya sehari kena kitai ngingatka baka ni kitai nya tadi ngepunka pengawa ti mantahka pengawa Pope ti udah ngerejaka pengawa ti sebut aku sebedau tu tadi ne. Lalu dia nya tadi ngumbai nya tadi utai tu nang sigi enda kelalu lama lalu lebuh ari taun 1517 sida tu nya tadi lalu meransang ok berang siapa ti ka ngintu ari Halloween lalu serba serbi pengawa nya tadi iya nya sida tu ka keduan ka sida reformasi. Ok sida Lutheran laban sida tu nya tadi bebantah ka pengawa Pope nya tadi ketegal pengawa ti dikereja ka Pope ba Vatican kelia iya nya enda segulai enda sejalai enggau Bup Kudus. Nyadi Martin Luther nya tadi meda utai tu segi mayuh salah ni limpang ari jaku Tuhan lalu dia iya enda setuju lalu ketegal pengawa Martin Luther nya tadi lalu berengkah ari taun 1517 nyadi Pope madah ngagai sida ti bukai nya tadi ngasuh sida tu begari baka antu ok begari baka antu kena ngenakutka sida Lutheran tu ok laban udah nya tadi beperang bebunuh ok ketegal pengarap siku bepanggai ba tradisi ti ka nyengkaumka semua pengarap bukai ba dunya tu. Tang ti siku nya tadi madah enda tau laban kitai enda tau enda bepanggai ba jaku Tuhan. Nyadi gereja Anglika ninggalka Roman Katolik ok lebuh maya maya nya mega laban gereja kitai Anglika ba England din kelia besetuju ka pulai baru nitihka ajar dalam Bup Kudus nadai ka besekepaut enggau utai ti dikumbai kitai paganism ni. Nyadi nya kebuah nya tadi kitai anang kitai mandingka pengawa kitai enggau gereja bukai laban lebuh maya ba senentang adat kitai bisi Bup Kudus. Nyadi tu iya nya utai ti dipanggaika kitai ke sehari tu awakka kitai enda tesat enda ngereja pengawa ti bechanggah enggau batang pengarap kitai ti siku-siku ba Tuhan Jesus. Nyadi sehari tu dalam kitai nemu ba dunya tu mayuh bala kaban kitai ti bukai nya tadi bebelika kek hari Halloween sehari tu anang nitihka sida laban tu ukai pengawa kitai ba gerija Anglika ne we will not celebrate Halloween laban tu ukai ari Bup Kudus. Jadi that we need to understand why we need to separate okay between the word of God and the tradition of the church. Jadi hari ni pengawa tu datai ni nama Halloween nya tadi. Jadi enti kitai agi ingat ka sampi Tuhan Jesus ngena jaku ribai kelia Nyentok sehari tu ni enti kitai enggau sembiang ba gerija besai kitai ba Berdin nya tadi, kitai suah madah Our Father in Heaven, hallowed be your name. Okay. Nyadi Halloween nya tadi nya datai ari jaku hallowed. Okay, hallowed. Okay, H A L L O W laban nya Maksud iya nya tadi kudus. Ok, hello kudus. Nyadi bisi dua ayat ti bisi dia nya tadi hello and win ni. Laban kelia nya tadi lebuh maya utai tu diterima dalam gerija taun 609 nyadi sebedau ngintu ari orang kudus nya tadi, lalu sida iya bisi mega ngintu utai ti disebut kitai nya tadi All Hallow Eve. Ok, All Hallow Eve. Nyadi disambung sida nya tadi Hallow enggau Eve nya tadi nyadika Halloween. Ok, iya nya pengawa ti dikerejaka sida kena ngemuru, kena ngenakutka ke antu enggau chara ti begari lalu minta candy ok minta sweets minta gula-gula ni ari uhh orang ti diau semak enggau sida uhh maya nya ni. Tang baka sebut aku nya tadi our focus is not to celebrate Halloween but our focus is more on All Saints Day iya nya diintu ke kitai ke sehari tu. Jadi nama utai ti di pelajar kitai ba Bup Kudus ke sehari tu ni? Lebuh maya kitai macha ka Injil Saint John nyadi kitai Ka macha ka siti utai ti endang sigi nyadika dasar pengarap kitai Kristian. Ok laban kitai bepanggai ba ba bejaku Tuhan Jesus lalu ba ayat. 35 nya tadi 30 berapa nya tadi ba ayat ti dibacha ba pun pengawa kitai sembiang tadi iya nya 25 ni 25 ngagai 26 laban ditu tadi madah aku tu meh pengangkat enggau pengidup. Orang ke arapka aku deka idup taja pun sida mati, lalu semua orang ke idup lalu arapka aku enda mati. Ok, tang bacha kitai ke pagi tu iya nya diambi ari Injil ti sama tang ayat 32 ngagai 44. So let's look into the story more detail laban lebuh maya Sida murid Jesus bepadahka berita ti enda manah ngagai Tuhan Jesus ti kitai macha ari ayat satu nya tadi, ari pun bagi kesebelas. Lalu sida iya madah, Lasarus udah nyau nadai ni laban iya bisi sakit lalu iya lalu iya mati. Tang Jesus madah iya enda mati. Okey, iya enda mati. Nyadi nya kebuah lebuh maya kitai udah datai ba ayat 32 ngagai 44 tadi, lalu dia iya betanya, Ba dini alai kita nepuka Lasarus? Okey, laban iya bebenar ka betemu. Okey, ka meda bekeni okey Lasarus udah iya ditumbak. Lalu dia kitai ka meratika jaku Marta tadi ba ayat 39, Marta menyadi iya ti mati nyaut Tuhan, iya diatu nyau bau but, iya udah dikubur ka ditu empat hari ti udah. Maksud iya nya tadi, lebuh maya Jesus ningaka pasal rita Lasarus udah mati, tang iya nya tadi enda nerima ka berita nya baka ti disebutka bala rasul, tang ngumbai ka ka Lasarus nya tadi tinduk ne. Okey, iya jaku dikena iya tadi madah Lasarus enda mati. Okey, maksud iya nya tadi Lasarus tinduk aja. Lalu ditu kitai meratika cherita ti dalam ayat-ayat ti bisi ditu. Ti pertama, lebuh maya iya betemu enggau Maria, iya ninga rita ari mulut Marta, lalu iya betanya ba dini alai endur kita nepuka bangkai Lasarus. Lalu dibai sida nya tadi lebuh maya iya madah, Angkatka batu tu ari endur tu, ayat 39. Ok, jadi maksud iya nya tadi, kitai mensia taja pun kitai nya tadi bisi timpuh, bisi stimit ni kitai idup ba dunia tu tang kitai enda ngaku, ok, kitai enda ngaku, kitai arap ka nya tadi death is not the end of everything. Ok, pemati nya tadi ukai pengujung pengawa kitai ba dunia tu. Kitai tau ngetu ari pengawa tang pengidup kitai nya tadi nang sigi belama ni, nang sigi belama laban kitai bisi tubuh roh. Ti mati nya tadi iya nya tubuh mensia kitai tu. Ti ngetu ari pengawa iya nya tubuh kitai mensia. Ti badu ngerejaka pengawa iya nya tubuh kitai mensia. Laban tubuh kitai mensia bisi timpuh that due iya nih ok kena kitai ngerejaka pengawa Tuhan bisi timpuh iya nya tadi lalu ba pengujung pengawa kitai ba dunia tu nya tadi lalu kitai datai ba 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 pengawa ti ngelengkaka Pengidup kitai ni ngelengkaka iya tadi lalu nyerahka iya ke ibun Allah Taala. Nyadi tu iya nya pemendar ti dibacha kitai ke pagi tu laban taja pun Lazarus ti tadi mati tang Tuhan Jesus madah angkatka batu tu ari endur tu. Ok jadi tu iya nya siti chara Jesus ngajar kitai ke sehari tu. pemati enda tau ok enda tau uhh nyimpan kitai kelalu lama ba pendam ni ok there must be a time frame that death has to be conquered by Jesus himself ok jadi nya petunjuk ke satu ok laban Pemati, taja pun iya ngasuh kitai badu ari pengawa ngena tubuh kitai itu, tang pemati ukai ti kuasa, ok, ti ngenentuka peneka Tuhan ba dunia tu. Ok, death is not the end of everything. Ok, death is not the end of everything. It is a new life that we need to have In fellowship with God. Laban ba senentang pengawa tubuh kitai, kitai ngetu, tang ba pengidup roh kitai nya tadi iya nya kitai ngepun ka pengawa ti baru begulai sejalai enggau Allah Taala ba serega din. Jadi nya kebuah nya tadi life is too short. Pengidup kitai ba dunia tu enda lama. Pengawa kitai ba dunia tu bisi stimate iya ni, bisi date due iya. So how are we going to live our life in God's hand? Jadi baka ni chara kitai nya tadi ngidupka pengawa kitai dalam ibun Allah Taala. Nyadi tu iya nya penting ba kitai orang Kristian kelebih agi ba gerija Anglika laban minggu tu tadi kitai bisi ngintu Hari Bup Kudus. Nyadi lebuh maya aku bekunsi ba main church lemai hari minggu tu tadi, Aku bekunsi madah enggau sida nya tadi, Bup Kudus iya nya penting ba kitai orang Kristian. Laban Bup Kudus iya nya our manual book, buku panduan. Ok, buku panduan ti enda tau enda dibacha kitai lebuh maya agi idup ni, laban kitai enda nemu sehari tu kini, pegila kini, ila kini, kitai dikangau ke Allah Taala. Nyadi tu penting ba kitai orang Kristian anang ngelengka pengawa ti patut dikerejaka kitai orang Kristian, besampi enggau macha Bup Kudus. Laban akronim Bible nya tadi B-I-B-L-E, ok Bible, iya nya Basic Instruction Before Leaving Earth, ok Basic Instruction Before Leaving Earth. Laban enti kitai enda nemu Tuhan ti disembah kitai lebuh maya kitai agi idup, enti kitai enda ngelala jaku Iya ti datai ari Bup Kudus, baka ni kitai nemu ni pengawa ti patut dikereja kitai sehari tu, ni ti enda tau enda dilengkaka kitai, ni dibuai kitai nya tadi. Anang ti baka Pope ba taun 609 nya tadi kena ngasuh bansa Celtic nya tadi nyadi Kristian, lalu pengawa paganism ti dikereja sida nya tadi lalu diambi iya diserap iya ke dalam gerija ne. Nyadi tu nyadi isu datai ke lebuh maya Martin Luther nya tadi enda setuju enggau penemu Pope nya tadi lalu membantah ka penguasa Pope ba menua Jerman taun 1517 ne. Jadi anang kitai nya tadi lalu enda nemu ni bagi utai ti dikereja kitai nyadi orang Kristian, ni bagi utai ti endang sigi enda enda tau enda dikereja kitai lebuh maya kitai bepanggai pengarap ba Tuhan Jesus. Menyadi mayuh bala kaban kitai ba menua kitai empu ni enti kitai bisi Facebook kitai tau meda ni Lebuh maya ka begawai antu nya tadi, siku madah nadai salah laban nya sigi adat kitai kelia. Nadai salah kitai bemanang laban nya sigi pengawa dibai aki ini kitai kelia. Tang enti kitai udah nyadi Kristian, utai ti besekuh paut enggau pengawa pengarap lama tu tadi enda tau enda dibuai kitai, enda tau ditinggalka kitai ni. Laban bekeni kitai madah tu tau nya tau nyadi ni utai ti enda tau deh. Laban kitai udah dibaptisa lalu Ba kening kitai tu nya tadi lalu dikelai enggau kelai regang ne dikelai paderi ngena kelai regang. Reti nya tadi tubuh enggau roh kitai tu nya tadi diempu ka Tuhan Jesus ne. Jadi enti bisi bala kaban kitai ka ngintu ke pengawa ti datai ari pengarap lama kelia nya tadi anang nyadi Kristian. As simple as that. Anang tu sebahagian ka, tu sebahagian tau, tu sebahagian nya tadi bisi bechanggah ni. Nyadi kitai nya tadi takut, bisi dalam ati kitai tadi irau ni. So we must make our own stand ni laban Jesus udah muka jalai ke kitai siku-siku lebuh maya iya ngasuh orang Yahudi kelia nya tadi angkatka batu ti nutup lubang pendam Lazarus. Maksud iya nya tadi, Jesus udah meri jalai ngagai kitai siku-siku awakka kitai bulih enggau ngulihka pengidup ti baru ari Tuhan. Ok, idup baru dalam Tuhan. Nyadi nya kebuah nya tadi lebuh maya Jesus meri pengidup baru ke kitai, maksud iya nya tadi taja pun tubuh kitai tu buruk pulai ngagai tanah, Tang tubuh roh kitai ba dalam tubuh kitai diatu nya tadi laban iya diempu oleh Allah Taala laban tubuh kitai tu nya tadi bisi tiga bahagian. Ok tiga bahagian. Kitai bisi tubuh ti dipeda kitai diatu, dalam tubuh kitai mega kitai bisi roh. Kitai mega bisi semengat. Okey, semengat nya tadi iya nya kesuh. Okey, lebuh maya kitai bernafas nya tadi, okey, iya nya dalam jaku laut nya tadi jiwa ni. Okey, tubuh, jiwa dan roh dalam Bup Kudus ni. Okey, nyadi tubuh kitai mati, semengat kitai lalu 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 uhh ngetu ok tang roh kitai nya tadi laban nya datai ari Allah Taala lalu iya ka pulai ngagai Allah Taala baru ni. Jadi nya kebuah nya tadi barang sapa ti bisi tanda kelai regang ba kening kitai tu lalu maya kitai dibaptisa kitai diempu ka Allah Taala. Tang lebuh maya kitai udah dibaptisa, anang lalai, anang mega ngelengkaka pengawa ti patut dikereja kitai ti nyadi Kristian. Ok, besampi, lalu kitai rajin macha Bup Kudus. Jadi nya kebuah nya tadi kala dikunsi aku ngagai kitai mayuh ditu suba, lebuh maya aku agi gawa ba Gereja Saint Mark, Ba ba Seremban din, suah bendar aku ngambi sembiang ba kem tentera ba Port Dickson laban bisi dua iti kem dia, kem Sunggala enggau kem Batu Lima. Kadang-kadang aku nurun mega ngagai kem Sungi Udang. Nyadi siti taun nya tadi taun 2004 lebuh maya pulai ngambi servis ba Gereja Corpus Christi ba Sungai Udang din, lalu kami bisi singgah ba Jonkers Street. Lalu Jonkers Street nya tadi enda sigi tempat alai sida ti bedagang, lalu ba siti tempat nya tadi bisi sida nya ngaduka silap mata ne. Ok silap mata ngaduka magic. Nyadi orang ti baka aku nya tadi laban aku nang sigi tekait ati ka meda nama utai ti di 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 adu ke sida ba tempat nya tadi lalu aku kami datai ni semak ka ke meda utai nya semak agi lalu maya nya aku sapa agi nya dia bisi uhh kawan tambi kami ti siku dua lalu Father Doding maya nya nadai enggau kami laban Father Doding ti in charge ba ba dia suba. Lalu dia kami datai ke tempat nya ni. Ari jauh kami meda si siku ari manang ke ke China nya tadi ngambi ke duku lalu di adu nya tubuh iya ngena duku ti tajam ni ngambi ke kertas nya tadi. Ok dami iya kertas ditanchang iya baka nya segi putus tajam ni lalu diachok iya perut iya nadai telih ok nadai belubang perut iya jari iya tadi baka ditetak iya pun enda putus enda mega iya bedarah. Lebuh maya kami udah datai semak. Siku ari kuli manang Cina nya tadi madah, Oi, jangan datang dekat. Tuan saya tidak suruh kamu datang sebab kamu ada antu. Okay, kamu bawa antu. Nyadi nyadi alit ati kami tadi ni laban kami enda diberi peluang ka meda enggau semak lalu aku ti betanya ke ke kuli Cina nya tadi, Ari ni nuan nemu kami tu bisi antu ba tubuh kami? Lalu iya madah, Eh, itu di di atas depan kepala kamu. Okey, laban iya Cina iya enda enda nemu kening nih. Okey, itu ada cahaya macam macam itu salib. Jadi dia aku tekait ati tekenyit nih Laban aku enda berunding sejauh baka siku tu tadi. Iya enda ngelala Tuhan, iya enda iya bedau nyadi Kristian, tang iya nemu ari utai ti dipadahka tuan iya nya tadi, Manang China nih. Laban iya ngasuh kami diburu ngaika ngachau sida iya ngaduka pengawa magic nya tadi. Lalu berunding mega aku lebuh maya kami pulai lalu siti ayat nya tadi datai ba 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 runding aku nya tadi iya nya diambi ari Efesus satu Efesus satu ayat ke 13 ni enti kita bisi bup kudus kita tau meda dia Efesus satu ayat 13 ti madah utai ti munyi tu. Baka nya mega enggau kita lebuh kita ninga jaku pemendar, iya nya berita manah ti mai pengelepas ke kita. Kita arapka Kristus lalu Allah Taala ngechap, okey, ngechap, ngechop neh, ngechap kita ngena ke enggi Iya ulih Roh Kudus. Nyadi ba kening kitai siku-siku ditu tadi lebuh maya kitai udah dibaptisa nang sigi dipeda orang ti bemata dua ni ok maksud aku tadi sida ti bisi mata ti lebih ni mata ti nemu meda utai ti enda dipeda mata kitai mensia biasa ok lebuh maya kitai dibaptisa kitai diempu oleh Allah Taala lalu kening kitai tu nya tadi dichap ke Tuhan ngena kuasa Roh Kudus. Nyadi nama kebuah kitai takut enggau antu neh ok laban antu nemu kitai bisi chop bekening kitai tu sigi bisi chop regang tang kitai empu nya tadi lebuh maya tusah ati lebuh maya kitai nya tadi enda berapa Enda enda berapa ngasaika pengelikun ba pengawa diri tadi lalu kitai bedukun begigaka bomoh nya tadi. Sedangkan kuasa nya tadi udah diberika kitai oleh Tuhan Jesus ni enti bisi pengurang penemu besampi nya ku jaku Saint James ni. Lalu pia mega kitai nya tadi diberi kuasa ke Tuhan Jesus laban pintu ti nebatka jalai kitai datai ngagai Tuhan udah dibuka baka pintu kubur Lazarus nya tadi. Ok pintu udah dibuka. Poin kesatu, poin kedua nya tadi udah pintu ti nebatka lubang kubur nya tadi dibuka, Dalam ayat ke 43, Jesus ngangau. Ok, Jesus ngangau. Nyadi tu utai ti ditulis dia, 43, udah iya nyebut nya, iya lalu ngangau enggau nyawa ti inggar. Ko iya, Lazarus pansut. Tang mayuh kitai Kristian nya tadi enggai ninggalka lubang kubur. Masalah nya tadi, taja pun kitai ninga bisi nyawa Jesus ngangau kitai ni, kitai takut datai ka tempat ti bisi terang. Okay, tempat ti bisi terang. Kitai rindu agi diau ba tempat ti petang, tempat ti bebau. Laban lubang kubur nya tadi iya nya ngesahka pengidup kitai ti lama. Pengidup kitai ti lama. Jesus udah meri peluang pintu kubur udah dibuka. Udah dibuka iya ngangau kitai ninggalka tempat ti petang datai ngagai iya ti bisi ba tempat ti terang agi. Tang what is your response? Okay, agi agi rindu diau ba tempat ti petang. Agi rindu ngereja pengawa ti baka sebedau tu. Agi besimpan ka jimat. Agi betanchang ka jimat ba punggong. Agi bebai ka utai ti enda patut dibai ke gerija. Nyadi bisi pengawa ti belaku ba Bintulu suba, Father Ramdan. Lebuh maya iya datai ke ke siti tempat ba Bintulu, lalu iya nya tadi mai siku dua orang ti mantu iya ngerejaka house blessing. Nyadi lebuh datai ba rumah panjai nya tadi nyadi iya merekatka bilik ti digagai iya, lalu lebuh maya iya merechikka holy water nya tadi ke siti tempat, iya tekenaka siku raban ti enggau iya nya tadi. Lalu dia iya baka kena kerasukan. Laban ku iya nya tadi, taja pun orang tu orang ti dikarap ba PCC, tang iya agi besimpan ka minyak senyonyong. Ok, laban ka nguntik ka indu ti bisi ba rumah panjai. Kristian, PCC baru nemu jalai selamat ti datai ari Bup Kudus. So it is not impossible, I am not surprised if any one of you bisi mai utai ti enda patut dibai kitai ke gerija ne. Ka iya tadi tinchin, ka iya nyadi gelang ti datai ti diberekatka manang China kini. Okay, tang what is important is that Tuhan udah ngangau. Lebuh maya Tuhan udah ngangau nya tadi, ti ketiga, okay, poin ti dibacha kitai ba Bup Kudus, iya nya buka balut nya, ko Tuhan Jesus. Ne? Buka balut nya tadi. Okay, kesatu, kitai enda tau enda keluar ari tempat ti petang, okay, keluar. Kedua, datai ke nyawa ti ngangau nama kitai empu ne. We need to go to the voice that call our own name. Ti ketiga nya tadi ok kain ti nanchang tubuh kitai kain kapan kain kapan kain nama nya tadi dalam jaku jaku kitai Iban ok iya nya kain kena kitai nutup ti malut ka orang ti mati ni kain kafan dalam jaku laut nyadi nya utai ka dibuka kitai ni awakka kitai tau pulai idup baru dalam Tuhan. Nyadi menyadi utai tu simple as simple as that ni tang lebuh maya kitai ka ngereja iya mayuh macham penanggul mayuh macham utai ti nebat jalai kitai tau besemak enggau Tuhan. But are we willing, okay, are we willing to leave our comfort zone, okay, keluar ari gua pendam nya tadi? Do we recognise who is calling us in this world? Okay, who is calling us in this world? Kadang-kadang kelalu mayuh macham utai ba dunya tu lalu kitai enda nemu sapa ngangau kitai tadi. Ketiga nya tadi, lebuh maya kitai ka bejalai nuju orang ti ngangau kitai nya tadi, baka ni kitai ka jalai, baka ni kitai ka keluar ari lubang kubur gua nya tadi enti kain kapan nya tadi ti malutka tubuh kitai nya tadi enda dibuka, enda ditinggalka dalam lubang nya. Laban it really hinder our movement ok enggau kain nya tadi agi bebelit ba betubuh kitai empu. So my brothers and sisters in Christ laban enda chukup masa kena aku bekunsi mayuh agi ok so do take this story as serious as possible neh laban lebuh maya kitai ngintu All Saints Day sehari tu nama kebuah sida ti diperinsa lalu dibunuh ketegal pengarap sida nya tadi diintu kitai sehari tu neh kitai enda ngelala sida laban sida tu mati lalu dikubur nya tadi kitai enda nemu ba dini alai sida tu dikubur kadang-kadang. Laban kadang-kadang sida tu dibunuh secara kumpulan lalu ditumbak ba tempat ti enda ditemu orang nyentuk sehari tu. Nyadi sehari tu lebuh maya kitai ngintu Hari Orang Kudus, aram kitai berunding nama kebuah kitai ngintu sehari tu kena kitai ngingatka sida ti udah nadai sebedau kitai tu ne laban pengarap sida ba Tuhan. Sida tu nadai ka nadai ka ninggal pengarap sida lalu sida tu dibunuh ketegal pengarap sida. But are we willing to do that? Anang kitai madah oh sehari tu nadai orang ka munuh aku ne tang nemu kitai kena ke sehari tu utai ti munuh kitai nya tadi iya nya teknologi ok kitai udah nyadi ulun ke smartphone kitai kitai udah nyadi ulun ba tablet kitai empu laban setiap kali kitai datai ke gerija oh stop I need to update my Facebook first. Ok, kitai ngambi selfie dulu. Ah, utai nya ti ngasuh kitai nyadi ulun. Lalu kitai enda fokus. Jadi utai tu secara indirect tau munuh pengarap kitai secara tidak langsung. Nyadi anang kitai madah oh kelia sigi patut sida tu kena bunuh laban nadai chara nadai alai sida tu ka lari. Tang sehari tu mayuh tempat kena kitai lari tang nama kebuah kitai agi nyadi ulun ka gadgets kitai empu ni. Nyadi gadgets nya tadi bisi pemanah iya manah enti kitai nemu ngena chara iya enda manah nya tadi enti kitai enda sigi bepanggai enggau pengawa nya tadi 100% nyadika kitai empu nya tadi nyadi ulun. Nyadi aram nyadi kaum Kristus aku nendai ka bejaku mayuh laban ngaika kitai nya tadi bisi tekasak-kasak madah ka jaku kelalu panjai tang ngambi ketiga poin tadi kena kitai nyadi tapau lebuh maya kitai pulai lagi ni Jesus muka jalai ke setiap iku kitai ti nyadi Kristian. Iya udah muka lubang Kubur ni iya udah iya udah ngalihka pintu ti nebat pintu kubur nya tadi. Kedua, Jesus udah ngangau kitai siku-siku. Ketiga, iya ngasuh kitai tadi ninggalka kain ti melit tubuh kitai nya adat lama ni utai ti nebat jalai kitai ti besemak enggau Tuhan. Ok, homework kita ke pagi tu iya nya nama utai ti nebat jalai kitai besemak enggau Tuhan. Kesatu, kedua homework ti dikereja kita udah tu lagi iya nya bekeni enggau pending kitai siku-siku ulih ke enda ka kitai ninga nyawa Tuhan ti ngangau kitai nyadi Kristian. Ketiga, nama utai ti agi bebelit ba tubuh kitai tu nih? Bebelit maksud aku nya tadi nama utai ti ngasuh kitai pedis besemak enggau Tuhan. Nama utai ti nanchang kaki kitai. Nama utai ti nanchang ati kitai ari Tuhan. Ka iya skandal kitai kini, ka iya utai ti bukai kini, kadang-kadang kitai mayuh macham hobi ni. So think about it, pray about it and okay and be on fire for God. Aram kitai besampi. Tuhan Apai kami ti serega, kami ngemesai ke nama Nuan pagi tu Tuhan laban kami nemu Nuan bisi kebuah ngangau kami nurun sembiang pagi tu. Ninga sada ninga jaku Nuan Tuhan. Nya alai Tuhan aku besampi awakka Roh Kudus Nuan Tuhan datai ba endur tu nuchi lalu meresi runding enggau ati kami ari kuasa dosa. Awakka utai ti nanchang pengidup kami Tuhan tau dilengkaka tau dibuka lalu kelu dibuaika ari pengidup kami. Awakka pengidup kami beresi ba mua Nuan lalu pengawa kami Tuhan ka diberekat Nuan ulih iring kuasa Roh Kudus Nuan. Nya alai Tuhan kami beterima kasih ke pagi tu ke jaku Nuan. Laban jaku Nuan Tuhan tajam, jaku Nuan Tuhan tau ngubah ati kami ti lembau ka ninga jaku Nuan. Tang awakka Roh Kudus Nuan Tuhan nukar ati enggau runding kami nyadi baru, awakka kami rindu macha Bup Kudus, rindu mega berandau enggau Nuan nengah sampi ti dibacha kami Tuhan. Terima kasih Apai, laban semua sampi tu Tuhan kami ka nyerah dalam nama Anak Nuan Jesus Kristus, Tuhan enggau Pengelepas kami. Amen. Kitai sama bediri. Aram kitai bediri ngaku batang pengarap kitai nyadi orang Kristian. Kami arap ka Allah Taala, Petara ti siku aja, Apai ti Pemadu Bekuasa, ti ngaga serega enggau dunya, enggau semua utai ti dipeda enggau semua utai ti enda dipeda. Kami arapka Tuhan, siku aja, Jesus Kristus, Anak tunggal Allah Taala, ti endang sama bisi enggau Allah Taala kenyau ari mula Iya kelia. Allah Taala ti datai ari Allah Taala, penampak ti datai ari penampak, Petara bendar ti datai ari Petara bendar. Iya diperanak, Iya ukai digaga. Iya endang sama sebaka enggau Allah Apai. Ulih Iya semua utai digaga. Iya nurun ari serega ketegal kitai laban deka nebus kitai mensia. Ulih kuasa Roh Kudus, Iya diadaka mara darah tuchi lalu nyadi mensia. Ketegal kitai Iya diregang, diletak Pontius Pilatus, Iya merinsa, mati lalu dikubur. Ari ti ketiga Iya angkat idup baru ngamatka jaku dalam surat Allah Taala kelia, Iya pulai ke serega lalu duduk muak ke kanan Allah Apai. Iya deka datai baru enggau mulia, deka milih orang ti manah enggau orang ti jai. Semua ti agi idup enggau udah mati, lalu merintah Iya deka meruan belama-lama. Kami arapka Roh Kudus ti Tuhan ti meri pengidup. Iya datai ari Apai enggau Anak. Iya sama sebaka enggau Allah Apai enggau Allah Anak, sama disembah lalu dikemesai. Iya udah bejaku seruan sida nabi. Kami arapka siti eklisia aja ti kudus, ti kelika, ti bepun ari siti rasul. Kami ngaku siti batisa dikena ngampun dosa. Kami nganti pengangkat orang ti udah mati enggau pengidup ti meruan dalam dunya ti ka datai. Amin. Sebedau aku ngasuh menyadi kitai sampi pinta pagi tu, aku ka madahka duduk au. Minta kita madahka notis ka pagi tu. Ya kitai mengkang agi meri puji ngagai Tuhan laban Tuhan udah ulih kitai ulih berengkah baru servis sembiang hari Minggu ba ba auditorium tu ya ngena chara fizikal lalu bala kita ti enda ulih datai kita tau meda live streaming ke pagi tu mega. Okey lalu Nya alai, sekali agi kami deka ngingatka bala ngambika ulih ke nitihka SOP ti udah dipadah ngena WhatsApp. Kitai mega agi nabur servis sembiang tu ngena live streaming baka ke ti enda ulih datai sembiang ba Parish Centre. Enti bisi ubah ba atur tauka pejalai servis sembiang tu, kita tau deka madah kita penerang ti silik agi ngagai Lerida Robert enggau Lerida Edwin enggau aku empu. Lalu siti agi ngelaluka penatai ke sida ti benung praktikum Bepun ari satu November tu, 2021, ngagai 26 ari bulan 12 iya nya Ordinan Vina Vainer Nicholson iya ke taun tiga enggau Ordinan Leonardo Chung taun kedua ba gerija kitai Saint Faith tu lalu Ordinan Danielson Ritchie taun ketiga iya enggau sida iya praktikum ba TJ iya nya Tuban Jaya Anglican Centre. Lalu jaku padah ke pagi tu iya nya madah ke pederi nadai ba parish Saint kitai kena empat ari empat sampai 10 November laban ti ngulu clergy retreat Ya. Bulan 11 tu 4 enggau 6 bulan 11 lalu enggau 30 Biennial Diocesan Synod Meeting 7 enggau 10 November 2021. Okey udah siti agi nya maya All Saints Day ya kitai bisi besembiang dalam jaku Iban enggau bahasa ba Parish Centre kena dua hari bulan 11 tu hari dua pukul 8 malam. Oh enti kita bisi nama bala apai indai kita kaban belayan kita ti udah pulai tauka mati kita tau nganjung ngagai parish office kitai enda laun ari sehari tu ka pegila ya awakka nyamai sida iya meri nama nya ngagai orang ti ngatur slide kitai dua hari bulan. Lebuh sembiang All Souls Day tu ila. Siti agi kitai diperansang meri belanja enggau ati ti gaga sereta beterima kasih ngagai gerija laban kitai tau meri Church Fund, Ministry Fund, Offertory Fund, K and Share Fund enggau semua utai bukai. Lalu enti kita ka meri kita tau meda iya ba slide kitai online banking account number Saint Faith tu. Ai enggau tu aku nyerah ka menyadi kitai Tabdeacon Chundang ngiring kitai sampi pinta. Aram kitai diau jenuh, kitai ngendukka pala kitai merening ngagai Tuhan ti bisi ditu begulai enggau kitai dalam roh Iya. Terima kasih Tuhan ke pemanah Nuan, Nuan nadai kala ngelengka, nadai kala ninggalka kami. Semampai bisi enggau kami. Nuan meri Bup Kudus Nuan ngambika nyadi lalau kami kena kami ngidupka diri dalam pengelantang dalam dunya tu Apai. Sementara kami nganti penatai Nuan ti kedua kali tauka sementara kami nganti kami pulai baru ngagai Nuan. Terima kasih Tuhan ke jaku ajar ari Vika kami nya tadi Apai ti negu ati kami. Nuan udah Nekung pintu ati kami, udah muka ati kami, udah ngangau kami, lalu Nuan udah mesan ngagai kami ngambika kami muka balut, muka kain ti malut pengidup kami, malut ati, malut runding, malut roh kami mega Apai. Terima kasih laban Nuan udah muka tanchang nya semua Apai, Nuan udah meri kami peluang ti baru dikena kami. Ngidupka diri dalam pengelantang ba dunya tu. Apai, terima kasih ka pengasih Nuan nya ti nadai kala ngelengka kami. Tuhan ulih pengasih Nuan. Tuhan kami megi mengkang besampi lalu nyerahka eklisia kami tauka diocese kami ti diketuaika Bishop Donald Juti enggau penulung Bishop Nelson Ugas ngambika seduai iya terus ngiring kami nengah jalai pemendar lalu ngajar kami nama utai ti diajar nuan kelia apai dikena kami ngidupka diri dalam dunya tu. Apai kami minta nuan mega nyaup bala padri ti dibaruh seduai iya ngambika sida iya ulih beserakup dalam semua pengawa sida ti deka ngemansangka eklisia tauka diocese kami Ba Diocese of Kuching tu apai ngambika tiap iku kami ulih terus ngelala nuan lalu bekaul rapat enggau nuan lalu negapka pengarap tiap iku kami. Lebuh sida iya ke diatu kami baru udah kiraka lepas ari MCO lalu pengidup kami deka pulai normal baru. Apai kami minta nuan meri penemu enggau pengelandik ngagai Bishop enggau semua bala padri ti baruh iya ngambika sida iya nemu ngatur pejalai diocese tauka eklisia kami apai. Ngelama tu kami enda ulih besembiang baka selama. Nya alai mayuh macham penanggul ti nuntung kami lebih agi gerija ti kurang penatai pemisi apai ari kami ti enda besembiang ari kami ti enda datai besembiang lalu meri pemeri ti sepatut iya ngagai gerija. Nya alai apai kami minta nuan nyaup bishop enggau semua bala padri ngambika sida nemu ngatur pejalai eklisia tauka diocese kami tu. Tuhan ulih pengasih nuan. Apai kami mengkang besampi lalu nyerahka vika kami ba Saint Faith iya nya Reverend Canon Bradley Sangan enggau semua penulung padri, Father Michael, Father Stephen, Father Evo enggau Father Sika ngambika sida terus mega bepanggai ba nuan dalam sida ti ngereja pengawa ukai bepanggai ba penemu tauka pengering tauka pemisi sida empu tang beserah ngagai nuan apai laban Kami nemu lebuh sida ngereja utai nitih peneka Nuan, nadai utai ti enda ulih dikereja sida, nadai utai ti enda ulih dikereja kami, Apai. Pia mega Apai, kami minta Nuan nyaup tiap iku ketuai bukai dalam Gerija Sanfef tu, semua raban PCC, sub-deacons, lay readers enggau ketuai ministri ti bukai mega apai ngambika kami sama ulih besaup enggau pangan diri begempung dalam pengawa kami ti deka mai pemansang ngagai tiap iku bala kami ti besembiang ba Gerija Sanfef tu. Tuhan ulih pengasih nuan. Pia mega apai kami besampi ngambika nuan terus ngiring ministri jaku Iban ti diketuaika Sabdiken Gilbert Nathan. Apai kami minta nuan nyaup iya lebuh iya ti ngulu mimpin kami beri iya pengerai, beri iya penemu pengaga enggau pengelantang mega apai. Lebuh iya ti ngulu tiap iku kami lebih agi bala komiti ngambika kami sama besaup mega apai dalam kami ti udah diberi nuan tanggungjawap ngintu bala raban kami ti besembiang nengah ministri jaku Iban tu ngambika semua pengawa kami mujur nitih atur nitih peneka nuan lalu semua pengawa nya dikena kami meri mulia ngagai nuan magang. Tuhan ulih pengasih nuan. Apai kami nyerahka menua kami Malaysia enggau Sarawak tu apai kami diatu benung nguji ngangkatka diri ari penanggul ekonomi ti udah charut laban penyakit covid tauka MCO sepengelama dua taun tu apai. Kami minta nuan meri penemu, meri pengelandik ngagai tiap iku pemimpin negara kami lebih agi ngagai Perdana Menteri kami enggau bala menteri kabinet ti bukai ngambika sida iya nemu ngatur nama utai ti patut diatur kena ngemansangka menua kami, kena ngangkatka menua kami tu ari penusah ekonomi ti diasaika kami ngelama tu. Apai bajet baru udah diluluska kena taun 2022. Apai taja pun kami ngasaika bajet diungkupka menua Sarawak enggau Sabah enda setimpal enggau utai ke patut diberi ngagai kami tauka diguna kami dikena kami ngemansangka menua kami Sarawak enggau Sabah tang Kami beserah ngagai nuan apai ngambika bajet nya chukup kena kami ngemansangka menua kami. Apai kami minta nuan meri penemu ngagai ketuai kami ba menua Sarawak pia mega enggau menua Sabah apai ngambika bala pemimpin kami nya nemu ngatur ekonomi enggau utai bukai ba menua kami tu ngambika kami terus mansang dalam pengidup kami apai. Tuhan ulih pengasih nuan. Apai kami um minta nuan ngelantangka lalu ngeraika orang ti um natka diri sakit um tauka ngenatka pemedis dalam tubuh, ati enggau roh ngambika sida ngerai ari penyakit nya lebih agi ngagai bala ti benung sakit laban penyakit covid tu apai meri sida pengerai meri sida pengering ngambika sida iya ulih um Um gerai lalu pulai idup baka selama apai. Pia mega apai kami minta nuan meransang sida iya lalu ngingatka sida iya nuan ti Tuhan, nuan ti bekuasa atas semua, nuan ti in charge, nuan ti um ulih meri pengelantang ngagai sida iya. Apai kami mega minta nuan um malik lalu meransang bala orang ti ditinggal penusah rabat. Ngambika sida iya enda kelalu tusah ati tang merening ngagai Nuan, lalu nemu Nuan ti Tuhan, Nuan udah besemaya deka meri pengidup ti belama iya ngagai tiap iku kami ti mati dalam pengarap. Terima kasih Apai. Apai kami mega Meri besai terima kasih ngagai semaya nuan lebuh kami ngingatka tiap iku bala kaban belayan pangan enggau orang ti dikelala kami ti udah mati dalam pengarap ke nuan ti Tuhan ngambika nitihka semaya nuan kami besampi ngambika sida iya ingat ngambika sida iya sama mega bisi bagi dalam perintah nuan ti meruan belama-lama. Nya alai andal ati begulai enggau Saint Faith enggau semua orang tuchi, kami meri diri sampal enggau orang Kristian bukai mega ke dalam pengerindu nuan. Kitai sama nyebut, Apai ti kasih, sambut sembiang kami, tegal Anak Nuan, Jesus Kristus, ti Penebus kami. Amin. Kitai sama macha sampi ngaga. Tuhan ti pemadu kasih, pengerindu Nuan ti matak kami tama kitu, jari kami enda tuchi ati kami enda setia, kami enda patut makai denda enggau mija Nuan. Tang Nuan, Tuhan Petara ti kudus kami, lalu magi reti Nuan ngagai orang ti bedosa. Nya alai, pengerindu ti kami ngena tubuh darah Anak Nuan ti berega, Awakka Iya enggau diau dalam kami, lalu kami dalam Iya. Awakka kami sama bala eklisia Kristus, tau begulai idup sama makai dan pereta Nuan. Amen. Kitai sama bediri. Nyadi, kitai tu tubuh Kristus oleh Roh siku kitai udah dibaptisa ke dalam tubuh siti. Aram kitai ngereja utai ti mai selamat lalu ngemansangka jalai pengidup kitai semua. Semua. Selamat Tuhan diau enggau kita selalu. Aram kitai meri tanda selamat enggau pangan diri. Thank you. Puji ke Nuan Tuhan Allah ti Petara semua dunia, laban pemanah Nuan ke bisi roti tu ti deka dienjuk ti ulih ari tanah lalu udah digaga jari mensia. Iya deka nyadi roti pengidup ke kami. Puji ke Nuan Tuhan Allah ti Petara semua dunia, laban pemanah Nuan ke bisi ai anggur tu ti deka dienjuk ti datai ari buah pun anggur, lalu udah digaga jari mensia. Iya deka nyadi darah Kristus ke dirup kami. Kitai ngena sembiang Eucharista ti kedua. Tuhan bisi ditu. Angkat ke ati kita. Aram kitai muji Tuhan ti Petara kitai. Endang ngena, endang patut, kitai enggau ati ti andal di sebarang maya di sebarang endur, meri terima kasih enggau puji soh Nuan, Apai ti Kudus, Raja menua serega, Allah Taala ti Pemadu Bekuasa, ti endang meruan oleh Jesus Kristus Anak Nuan, Tuhan kami. Lalu diatu, kami meri Nuan terima kasih laban pengadang ati ti enggi kami ari Nuan, ti ngumbai kami dalam Anak Nuan, Awakka dalam kami ti nitihka pengarap semua bala orang tuchi, kami tau enggau ati ti liat belaban dalam lumba ti udah diaturka kami, lalu sama enggau sida nyambut upah makuta mulia ti enda berubah. Nya alai, sereta enggau melikat enggau pengulu melikat enggau semua bala serega, kami ngemesaika nama Nuan ti besai ti bemulia, lalu bari muji Nuan ko kami, Kudus, kudus, kudus Tuhan, Allah Taala ti pengering ti bekuasa, serega enggau dunya penuh oleh mulia Nuan. Hosana dalam endur ti pemadu tinggi. Beberekat ke iya ti datai dalam nama Tuhan, Hosana dalam endur ti pemadu tinggi. Kitai tau dudok. Dingaka kami, Apai ti di serega, oleh Anak Nuan Jesus Kristus, Tuhan kami, lalu oleh Iya sambut piring kami tu, asuh oleh kuasa Roh Kudus Nuan, awakka roti enggau ai anggur ti diberi kami tu tau nyadi ba kami tubuh enggau darah Iya. Laban malam ketungkah Iya mati diregang, Iya ngambi roti, Udah iya meri puji, iya mechahka roti nya lalu bedua ke murid iya, ku iya, Sambut pakai tu tubuh aku ti diberika kita, gaga tu kena ngingatka aku. Baka nya mega ditemu makai iya ngambi mangkok, lalu udah iya meri puji, iya nyua ke sida ku iya, Irup tu kita semua laban tu darah aku. Darah penyanggup baru ti pansut ngidupka kita enggau orang mayuh kena ngampun dosa. Gaga tu genap kali kita ke ngirup iya kena ngingatka aku. Aram kitai sama sereta nyebut, Kristus udah mati, Kristus udah angkat idup baru, Kristus deka datai baru. Nya alai, Tuhan, Apai kami ke di serega, kena ngingatka Kristus ti mati sekali di kayu regang, ke pengangkat Iya ari mati, ke pemulai Iya ke serega, sereta nganti penatai Perintah Iya. Kami ngaga ngena roti enggau mangkuk tu pengingat Kristus Anak Nuan, Tuhan kami. Sambut oleh Iya piring pengawa tu ti patut dikereja kami, lalu lebuh kami makai sereta ngirup pemeri kudus tu di mua Nuan, beri kami pengasih enggau berekat ari serega. Tupi kami ngena tubuh enggau darah Anak Nuan, awakka kami tau mansang sebaka enggau Iya sereta digaga nyadi siti oleh Roh Nuan, lalu nyadika aba ti idup awakka pulai kemulia Nuan. Oleh Jesus Kristus, Tuhan kami, oleh Iya, sama enggau Iya sereta dalam Iya, lalu sama saum dalam Roh Kudus, semua basa enggau mulia endang diberi soh Nuan, Apai ti Pemadu Bekuasa ari semua utai ti di dunia enggau di serega ti bediri di mua Nuan, diatu lalu datai ke belama-lama iya. Amen. Laban Penebus kitai Kristus udah ngajar kitai nya alai kitai sama nyebut, Apai kami ke di serega, kudus meh nama Nuan, datai meh perintah Nuan, jadi meh peneka Nuan, baka dalam serega baka nya dalam dunia, berika kami pengidup tiap hari, ampun penyalah kami, baka kami ngampun orang salah ngelaban kami, intu kami ari penguji, lepaska kami ari penyai. Laban Nuan ti bempu perintah enggau kuasa enggau mulia, datai ke belama-lama iya. Amen. Kitai mechahka roti tu awakka bisi bagi dalam tubuh Kristus. Anak Domba Allah Taala, Nuan ti muai dosa mensia, kasihka kami. Anak Domba Allah Taala, Nuan ti dosa mensia, kasihka kami. Anak Domba Allah Taala, Nuan ti muai dosa mensia, berika kami selamat Nuan. Nyadi kelam Kristus datai kitu enggau pengarap sambut tubuh Jesus Kristus Tuhan kitai ti diberi Iya ke kita, enggau darah Iya ti dipansut Iya ke kita. Pakai enggau irup ke pengingat Iya ti mati ketegal kita, lalu sambut Iya dalam ati kita enggau pengarap sereta lalu meri puji. Lak perintah nuan dikemesaika. Lak ke orang meda pengawa nuan. Puji-puji meh Raja Besai. Udah datai deka datai baru. Puji-puji meh Raja Besai. Merintah belama iya. Apai di serga kami rindu. Kami muji nama Nuan. La perintah Nuan dikemesaika. La ke orang meda pengawa Nuan. Puji-puji meh Raja Besai. Udah datai deka datai baru. Puji-puji meh Raja Besai. Merintah belama iya. Merintah belama iya. Ngagai sida ti enggau kitai ba rumah ti enggau kitai secara online. Nyadi aku ka ngulu bala kita ti enggau kami ba ditu sembiang macha sampi ti udah disalin ba bup iya nya sampi nerima spiritual communion. Besampi kitai. Terima kasih ke nuan Tuhan Jesus Kristus ke semua pemanah ti udah nuan diberi nuan ke aku, ke semua pemedis enggau pemalu ti udah ninggang nuan ketegal aku. Laban diatu aku enda ulih nerima nuan ngena sakramen kudus, aku minta nuan tama ke dalam ati aku. O Penebus, Pangan enggau Menyadi aku, ti besai pengasih awakka aku ninting hari ulih ngelala sereta rinduka Nuan enggau lebih dalam agi lalu nitihka Nuan enggau semak agi. Amen. Aram kitai ngenjokka pemeri tu enggau sampi ti udah disedia. Enggi nuan, Tuhan, semua pemesai, kuasa, mulia enggau pemanah, laban semua utai ti di serega enggau di dunya enggi nuan magang. Semua utai ti datai ari nuan lalu ari pemisi kami ti datai ari nuan, kami ngenjokka nuan. Amen. Sampi udah nyambut. Tuhan ti pun semua utai ti kudus enggau ti meri semua utai ti manah. Awakka kami ti idup di dunya injau tu, ti udah sama makai ba mija Nuan, tau disambut begulai enggau semua orang tuchi Nuan ba pengerami besai dalam Perintah Nuan ba serega ila, oleh Jesus Kristus Tuhan kami. Amen. Kitai macha sampi puji sama sereta, Tuhan Allah ti Pemadu Bekuasa, kami meri puji ke Nuan ngenang pemanah Nuan ti udah nupi kami ngena tubuh enggau darah Anak Nuan Jesus Kristus. Oleh Iya kami ngenjokka Nuan semengat enggau tubuh kami nyadi piring ti idup. Asoh kami ngena kuasa Roh Nuan, ngambika kami tau idup lalu bekereja pulai ke puji enggau mulia Nuan. Amen. Jaku berekat. Selamat Allah Taala ti ngelui peragam mensia ngintu ati enggau runding kita dalam penemu enggau pengerindu Allah Taala enggau Anak Iya Jesus Kristus Tuhan kitai. Lalu berekat Allah Taala ti Pemadu Bekuasa, Apai, Anak enggau Roh Kudus, Diau enggau kita, meruan enggau kita pagi tu lalu datai ke belama-lama iya. Amen. Meri kelam Kristus pulai meh kita dalam selamat, rindu lalu betuai ke Allah Taala. Dalam nama Kristus. Amen. Terima kasih, terima kasih, oh Tuhanku. Terima kasih, terima kasih, oh Tuhanku. Nuan nyaga pengidupku, Nuan nyaga pengarapku ari semua penguji. Nuan nyaga ruang bilikku, Nuan nyaga gerejaku ari semua penguji. Terima kasih, terima kasih, oh Tuhanku. Terima kasih, terima kasih, oh Tuhanku. Nuan nyaga pengidupku, Nuan nyaga pengarapku ari semua penguji. Nuan nyaga ruang bilikku, Nuan nyaga gerejaku ari semua penguji. Ari semua penguji. Ari semua penguji. Haleluya Tuhan. Terima kasih Tuhan ke servis kami pagi tu. Terima kasih ke jaku Nuan Apai. Tuhan lebuh maya kami mulai ke diri ari endur tu Tuhan. Kami semampai minta saup Nuan Apai nyaga ngintu kami sepemanjai minggu tu Tuhan. Berkat kami dalam semua pengawa kami. Ke diberi Nuan pemuja magang. Dan maka Tuhan ke yang ke kami dalam pengarap kami. Lebuh maya kami ninga muka pendiang kami Tuhan. Lebuh maya kami Nuan ngangau ke kami, kami boleh ninga kangau Nuan dalam penghidup kami Apai. Terima kasih Tuhan. Dalam nama Jesus kami dah bersampi. Amin. Pek jari ke Tuhan.